kakinya adek disemprot dulu. Ya, habis disemprot, diratakan. Ya, nanti dipakai. Nanti dulu sebentar. Terus ini masih ada sisa, sini juga. Ratain semua. Terus ini kan bawang merah. Bawang merahnya dikremes-kremes gini. Nah, terus habis itu airnya dibalurin. Ini airnya dibalurin semuanya. Terus ininya nih serpiannya taruh di sini tuh, karena itu adalah Vitaflex-nya. Ya jatuh mah. Ya nggak apa-apa. Nah ini kaos kaki fungsinya untuk menahan biar bawangnya nggak pergi. Nah pada saat pakai kaos kaki, kalau bawangnya pergi tinggal dirapiin aja. Ya tunjukin ke sini dulu mas. Mas tunjukin ke sini ya. Tunjuknya, jadi pastikan harus di daerah Vitaflex-nya. Nah sebelah sini mas, fokus dulu ke sini. Nah ini kan tuh, ini Vitaflex. Itu ada lampunya. Ada comot. Nah ini kan ada ini nih. Ini ada dia. Nah jatuh. Mas majuan dikit mas, yang kamu center apa? Nah ini sini. Nah itu kan brodol tuh jatuh. Anak-anak ya. Jadi ini ada bawangnya nih. Ini masukin ntar dulu adek. Masukin ke kakinya. Terus bisa-bisain ke atas. Nah gitu. Sekian. Bye-bye Dede. Bye-bye ke kamera. Dadah. Dadah. Cantik. Udah makan. Jangan dimakan. Dadah. Dadah.